Fundação Mahen Russo, ministro de Justiça, atual investigação para diretor nacional interino PSIC, conaba caso ameaça ou pistola, ba segurança sira e a Terra Santa. Diretor Executivo Fundação Mahen, Abel Amaral Hateten, Ministério de Justiça, precisa da investigação do Diretor Nacional Interino PSIC, relacionado ao acto membro PSIC e da NB, Lore Pistola Ameaça Segurança Privada Sira, e a Terra Santa Comoro, também membro NE, Lore Armas Fora Rússia Serviço. Pianoin, acto NB, maca itania pessoa, membro PSIC, ida, haturu e a Terra Santa. Ne aktu ida nebe maka viola regras viola regras sirenia viola regras usa forsa ninia tambane maka ba aktu ida ne fundasan mahin kondena teves ba membru pessoal nebe maka lori arma fora usi ora servisu lori arma ba festa tuir lolos arma nebe maknia usa ne Bahira ni atu halau ni kana rumah oh ia situasi sira nebe maka merese atu lori armas. Abel Amaral hus direktur nasional PSIC atu aplikasi sanksi disiplinar ba membru PSIC ne tambo utiliza armas latui regra servisunian. Husu governo lilu ba ministeri justisa atu bele halo review nomos husu atu halo investigasaun kelean ba ia direktur PSIC tamba oisa distribusaun be atribuisan pistola ba membru PSIC ne ni mekanisme ne oisa bai hira maksira bele lori pistola atumune bele hatena i husu direktur PSIC atu fo sansaun disiplinar hasoru membru ka pessoal nebe maka utiliza sala pistola ia festa ia funalais. Abel Amaral Mos, husu ba Komisão B Parlamento Nacional, atu halo avaliação ba Polícia Científica Investigação Criminal, tama membro PSIC ida ni ação ne, sai ameaça ba público. Relaciona preocupação ne, Zemeni tenta ona atu halo confirmação ho Diretor Nacional Interino PSIC, Adino Nunes Cabral, mai be Diretor Nacional Interino PSIC ne, la corre fo comentário, ho razão, tamba ocupado ho serviço seluk. João Carlos Marito da Costa, Gemen.